Технопаркра ачасем мӗн тӑваҫҫӗ, мӗнле мелсемпе вӗрентеҫҫӗ унта? Кванториум технопарк 3 ҫул тултарнине халалласа уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Технопарк 9 енпе ӗҫлет. Пӗрисем роботсем ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем хурт-кӑпшанкӑсене тӗпчеҫҫӗ. Володя Казаков кунта пӗрремӗш ҫул ҫӳрет. Тӗрлӗ проектсем хатӗрлени, хӳтӗлени шкулта та пулӑшса пырать-мӗн ӑна. Ман ывӑл ача хай-тек енӗпе ҫӳрет, вӗсем унта 3D принтерсемпе пичетлеҫҫӗ. Малтанах вӗсем программӑсемпе усӑ курса модельсем хатӗрлеҫҫӗ. Кайрах вӗсем лазер станокӗсемпе усӑ курма май пур вӗсен тата фрезер станокӗсемпе. Ҫак технопарка ҫӳрени ачасене питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен урамра ҫӳриччен вӗсем алла илсе хӑйсен пулас профессине тупма пултараҫҫӗ. Тата проектсене хӳтӗленӗ май вӗсем Раҫҫей шайӗпе тӗрлӗ конкурссене ҫӳреме май пур вӗсен. Вӗренме кӗрес пулсан питӗ пысӑк балсем ЕГЭ ҫумне хушса параҫҫӗ вӗсене. Шупашкар хулинчи 14-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Кольцовӑн технопаркри опычӗ кӑшт пысӑкрах. Иккӗмӗш ҫул аэроквантум енӗпе ӑсталӑхне туптать вӑл. Эпир аэроквантумра квадрокоптер аварийный комиссар проект тӑватӑп. Ку квадрокоптера эп хамах турӑм. Кунта самый йывӑрри аккумулятор. Вӑл нумай вырӑн йышӑнать. Самый ҫӑмӑлли кунта винты. Арҫын ачасем пӗрле уҫӑ алӑксен кунӗнче кашни килекене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫапла майпа тантӑшсене те кунта килме йыхравларӗҫ. Кунта пирӗн мастер-классем тӗрлӗ направленипе иртеҫҫӗ. Квест в поисках сокровищ, унта вара ятарласа шкулта вӗренекенсене чӗнтӗмӗр. Вӗсем вара 200 ҫын таранах. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.